الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم وأبارك على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Derɗiraaɓe juulɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hidde ko puɗɗen ko janngeten dow baabol senaare ngonnoore nden, ɗon no woni haa baabol hayla. En ɗon mari kuuje baakin ɗiɗi haa tati. Arande kam, inchallah, e janngo to Allah ceniiɗo muuyi, ɗum laatoto nyande Arfa. Nyande Arfa bo walaa seko dow pottal moodiɓɓe, nyalde man nde ɓuran nyalawmaaje hitaande fuu. Nyalde man nde ɓuran nyalawmaaje hitaande fuu. Nyande Arafa ɓuran nyalawmaaje bana jemmaare Laylatul Qadr ɓuran jemmaaje, non nyalawmaare Arfa bo. Kadi, imma ɓii Aadamaajo Allah ceniiɗo hoynano ɗum laato nder hijjuɓe. Laato nder hijjuɓe, aɗa anndi kijjuɗo kam, nyande hijjoore kayre nden Allahu tabaraka wa ta'ala wolwani dow konngol moodiɓɓe wi yawmul hajjil akbar. To Allah ceniiɗo winndanaay ɓii Aadamaajo hijjoore bo, hannde nder sunna Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, suumaago nyalde man ɗo. Suumaago nyalde man, suumaago nyande Arfa, ɗum nyande teddunde, sakko bo nde fototiri be nyande jum'aare. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam biiɗo, "Khayru yawmin tala'at alayhi shams." Nyande ɓurdunde nde naange fuɗi dow muuɗum, nyande jum'aare. Idan, Arfaare man wari hawti be jum'aare ɗo, ɗum juulde tawi juulde, juulde hawti be juulde, idan ɓure ɗiɗi ngari kawti haa ɗon. Amma walaa hannde ko tabiti, ɓii Aadamaajo to tawaama hijjoore, nyande Arfa fotan be gijjooje jeeɗiɗi, be gijjooje 40, ila akhiri ko yimɓe mbi'ata. Lakin ɗum nyande teddunde, fototiri be nyande teddunde, ɗum nyande bo Allah ceniiɗo foonduno Annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallama hijji hijjoore jaɓɓitaago, hijjatul wada, laatake no nyande jum'aare. Walaa seko en anndi, hijjoore ɗum huunde mawnde, huunde mawnde jamum. Ɗum ɗon wara haa kuuje ɗiɗi, haa kuuje tati. Aran ɗum ɗon wara wakkati hormanteejo, kanjum woni lebbi hormanteeji laatiiɗi hannde diga siwtoraandu, layhaaji e haaram. Nyande Arfa bo en ngi'i ɓe caka nyalawmaaje man ɗon woni ɗum nyalde ɓurdunde nder nyalawmaaje. Kadi ɓii Aadamaajo, to laatake walaa geldol woni her muuɗum, laatake ɗum sunna suumaago bal. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, suumaago nyande Arfa, bana hadisewol wari, hadisewol Abi Qatada wari haa Sahihu Muslim, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, hefanan ɓii Aadamaajo duuɓi ɗiɗi, hitaande saalinoonde be hitaande wontaande. Suumaago nyande man nde ɗo, suumaago be goonga, bana suumaago Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam umri goɗɗo, hefanan ɓii Aadamaajo hitaande saaliinde, hefanan ɗum be hitaande wontaande nde ɗo. Ɗum zunubaaji mawɗi, ɗum zunubaaji pamari, luural en anndi hakkunde moodiɓɓe, lakin mbi'en goonga goɗɗo, kanjum ɗum watta kefergal bo ƴatto diga zunubaaji pamari haa yotto nanga zunubaaji mawɗi. Ɗo, masala ngoota ka ngonduɗen be muuɗum. Masala ɗiɗaɓa, nyande juulde. Nyande juulde, en anndi juulde woodi ne'diiji. Walaa seko sam, enen fukaraaɓe, enen ɓe njottinanta woɓɓe feere, enen ɓe njottinanta woɓɓe feere ne'diiji nyande juulde. En anndi nder ne'diiji nyande juulde, ɗum nyande ɓii Aadamaajo sey wangina seyo her muuɗum. En anndi seyo bo her ɓernde fuɗɗata. Seyaago be nyande juulde ɗum, kanjum bo ɗum huunde ɗaɓɓitaande haa meeɗen. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam bana wari haa Sunan Tirmizi wi, "Man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu fa huwa mu'min." Koo moye hannde kuugal mum boongal seyni ɗum, e kuugal muuɗum hannde kallungal bo suni ɗum, o ɗo ka o mu'miniijo. En anndi, juulde her meeɗen, sawa juulde suumaye, juulde layha fuu ɗum waɗata har meeɗen enen kam, sey ɓaawo kuuje tedduɗe. Juulde suumaye ɓaawo ruknuwol nder ruknuuji diina Silaama, laatiingol umra e laatiingol hannde suumaye, nden ngatten juulde. E wurtaago juulde ɗo bo njehen hannde njuulen ngam haa ƴamen Allah jaɓan en, ngam haa ƴamen Allah jaɓana en. Layha bo kanjum bo non, layha bo kanjum bo ɓaawo nyalɗe 10 ɗe Allah ceniiɗo hunori, wal fajri wa layalin ashr. Nyalɗe ɗe ɗo, ɓaawo maaje, ɓaawo nyande Arafa ɓurdunde, nden juulde warata. Juulde layha bo en ngurtoto, njehen ƴamen Allah ceniiɗo jaɓana en kuuɗe meeɗen. Idan, ɓii Aadamaajo senoto, ɓornoto limce booɗɗe, waɗan urdi, laɓɓinan ɓernde muuɗum, e seyorto bo, e warlawan bo, warlawan bo, warlawan bo, e heɗititto hutba bo, warlawan bo, heɗititto hutba. En anndi nder sunna nyande man, ɓii Aadamaajo hannde to woodi baawɗe layhoto. Wari hannde nder hadiseeji Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ko hannde ngol yottaaki daraja ngonga bo, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, koo moye mari baawɗe o hirsay, fala yaqrabanna musallana. Taata o ɓado hannde sallikeere amin. En anndi Allahu subhanahu wa ta'ala biiɗo, "Fasalli li rabbika wanhar." Juul ngam jawma, hirsu. Idan, hirsugo ɗo ɗon hawti be juulde. Bal aya ngoɗka, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Allah ceniiɗo foondi hannde hirsugo ɗum be hannde juulde. Idan, nder sunnaaji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓii Aadamaajo to woodi baawɗe, rufgo ƴiiƴam nyande man ɗo. En anndi ɗum woodi needi nder neediiji man, nde ɓii Aadamaajo taata hirsa sey ɓaawo liman, ngam to goɗɗo hirsi a arti liman kam, walaa seko ɗo kam ɗum mbaala kusel. Ɗiɗaɓol bo anniya, hessitingo anniya. Ɓii Aadamaajo anninoto huunde nde ɗo ngam Allah waarata nde. Hessitinan anniya kaa ɗo bo. Walaa mo anndi teema to anniya arana woodi ko wonno her mum bo, hessitinan anniya. En anndi hirsugo woodi needi, nde woodi neediiji muɗum. Nder man welnugo laɓi. Nder man ɓii Aadamaajo taata hirsa mbaala yeeso ngonga. Nder man hannde huucitingo nga qibla, nder man hannde bismaago, ila akhirihi. Nder man ɓii Aadamaajo to anndi hirsugo layhaari maako, o hirsana ɗum hoore maako. E to o anndaa bo, ɗo bo na taa o wonna, ɗo bo o yaalɗira yaake ɓe layhoto jawɗi ɗi ɗo. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam biiɗo ko hadiiseeji man ɗi lattaaki ɗi ngoodi semmbe bo, ɗi garɗi haa Sunan. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam biiɗo, ɓii Aadamaajo walaa kuugal huuwata nyannde juulde layha bana rufugo ƴiiƴam. Hannde kuuje kirseteeɗe ɗe, nyannde darngal ɗe ngaran be luwe maaje, be hannde koloŋi man, be hannde suufu man, be gaasa man. Ƴiiƴam kirseteeɗam ɗam, Allah Ceniiɗo jaɓan ɗam diga ɗam hirsaaka. Wa inna dama la yaqa min Allahi bi makan qabla an yaqa ala al-ard. Ƴiiƴam ɗam, diga ɗam rufaay, Allah Ceniiɗo jaɓata. Kanjum woni tafsirul aya. Allahu subhanahu wa ta'ala wi, "Lan yanala Allah luhumuha walakin yanaluhu taqwa minkum." Idan, ɗo fuu ɗaɓɓitaama kulol Allah wona hen ɗon, deerɗiraaɓe juulɓe. Kadi, layhaari ɗum sunna baabiraawo meeɗen Annabi Ibrahima alayhi salam, bal ɗum sunna ɓiɓɓe Aadama fuu. En anndi ɓiɓɓe Aadama ɗiɗo, baabiraawo men Annabi Aadama ɗiɗo, ɓe lattakeno ɓe ɓadorake Allah Ceniiɗo, ɓe ɓadorake Allah Ceniiɗo be kuuje ɗiɗi. O ma lattake kanyum ma aawre mari, o bo lattake hannde dabbaaji mari. Jawmu dabbaaji Allah Ceniiɗo jaɓani ɗum, sababu man o waddi sunna mbargo. E nden Allah Ceniiɗo hannde sottiri Annabi Ismaila alayhi salam be njawdi ko anondi haa ɓiɓɓe Annabi Aadama alayhi salam. Layhaari, en anndi layhaari, naa ndiye fuu layhata. En anndi hannde to ɗum baala, Maalikinko'en ɗon ngi'a no famɗiri fuu, to ɗum baala ndewa, to ɗum jawdi fuu, latto ɗon mari hitaande. Nder maɓɓe woodi wiiɓe lebbi 10, nder maɓɓe woodi wiiɓe lebbi 8. Haa Hambalinko'en ɓe ɗon ngi'a jaza'a wa ɗum baala nga lebbi 6, sawa'un ɗum jawdi, malla bo hannde ɗum mbaala non, malla bo hannde ɗum mbota. Naam. Mborta, naam. To mbeewa, sey nga he'a hitaande, sey hitaande kam timma, sey to hitaande timmi, nden nga lattoto nga he'i hirsugo layhaari. To ɗum hannde nagge, sey mara duuɓi 2, 2 yaago 3 yaago yeeso. To ɗum ngeelooba, sey duuɓi 5 yaago yeeso. En anndi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam biiɗo en kuuje nayi dagataako haa layhaari. Ɗokka, ngewngaluwal, pooynga, nyawnga. Yo kiisooɗen dow ɗon kala aybeeji potanɗi be ɗo walla ɓuranɗi ɗo fuu. Ɗo fuu layhataa ɓii Aadamaajo. Idan, kuuje ɗe ɗo fuu ɗum kuuje ɗaɓɓitiraaɗe ɗen fuu, cankiten ɗum yeeso yimɓe, cankiten ɗum yeeso yimɓe, ngam yimɓe annda ɗum e paama ɗum. Woodi masala ka ngiɗɗen janngugo her ɗo, kanka woni masala kusel layhaari kam ɓii Aadamaajo hokkan keefeero na, walla hokkataa keefeero. Masala ka ɗo, yimɓe ɗon mbolwa ka jur, ɗon ƴama ka bo jur. Naam, walaa seko sam, layhaari ko woni haa sunna haa muuɗum ɓii Aadamaajo senndani geɓe tati. Yeɓre nyaama, yeɓre sigo, yeɓre bo hokka sadaka. Ɗo wi'ete sunna Annabiijo sallallahu alaihi wasallam haa layhaari. Yeɓre nde ɓii Aadamaajo nyaamata, yeɓre nde ɓii Aadamaajo sigoto, nde kam goɗɗo hokkan keefeero her ɗon. Hokkan keefeero her ɗon, hokkan keefeero her ɗon. Yeɓre nde hokkata sadaka, yeɓre nde hokkata sadaka, her ɗo Imam Maliki wi, tana heeferɓe ahabbuhum ilayna. Tana heeferɓe ahabbuhum ilayna. Yani, walaa seko sam, sadaka kam, haa ndokka ka keefeero na juulɗo ɓuran. Fanno juulɗo ɗon kam, ni ndokkata ɗum. Idan, ɗo, deerɗiraaɓe juulɓe, kanjum woni konngol laaɓngol, pottanngol dow kala moodiɓɓe fuu, mbi ɗum dow ɗon. Naam, jur en ɗon nana fatawaaji, keefeero kam hokkataake kusel layhaari, keefeero kam, ɓe aarta diga ɓe njahi salikere, ɓe kirsa ɗo kam, ngam haa ɓe hokka heefeero. Ɗo aybe, aybe mannga jam, aybe mannga jam. Ngam to a hirsi mbaala ngoota, to a hirsi ɗiɗi ɓuran, to a hirsi ɗiɗi, to a hirsi tati ɓuran. Deydey baawɗe maaɗa. Walaa seko sam en anndi, jawdi ngoori he'anan goɗɗo be iyaaluuji mum. He'anan goɗɗo be iyaaluuji muuɗum fuu. E hannde en anndi nagge he'anan yimɓe njeeɗiɗo, ngeelooba he'anan yimɓe njeeɗiɗo. Amma mbeewa be mbaala kam, goɗɗo gooto he'anan ɗum. Ɓii Aadamaajo ko mari rewɓe nayo, jawdi ngoori he'an mo haa layhaari kam, he'an mo haa layhaari kam. E mo walaa sam bo, Annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam, nder enɗam muuɗum, Annabiijo gadduɗo layhaaji ɗiɗi. Annabiijo layhi ngoori, kanyum be yimɓe muuɗum. Ngoori bo mo waawaay layhaago nder meeɗen fuu, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam layhani ɗum. Mo waawaay layhaago nder meeɗen fuu, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama layhani ɗum. Kadi, Masalaaji ɗi ɗo, kanji ɗin ngiɗmi daroɗen dow maaji taw, hidde ko nasten ko janngeɗen ko en ko hadisol gootol ko ɗiɗi. Walaa mo anndi foti ƴamɗe ngonan, walla en dillan, en janngan direct. Naam, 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 faddal. Naam. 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 Naam, sadaka kam no mbaawruɗa fuu, naam. No mbaawruɗa fuu, naam. Ya. Na ɗo kam ko ɓurata mbiɗen sunna, naa waajibi. To a yiɗi a nyaaman fuu, a hokkataa ko moye, walaa kon dow ma. To a yiɗi a hokkan fuu. Naam. To a yiɗi a sigoto fuu. Naam. Naam. Wiyanɓe bo goɗɗo fotaay siga, waɗa ɓura yalɗe tati ɗo bo. La, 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 ɗo ka Annabiijo sallallahu alaihi wasallam dagoto, dagoto. Annabiijo woodi hitaande wonde her Madina, yimɓe ngari keewi wuro. Annabiijo haɗi ɓe sigaago kusel. Ɓaawo ɗon nden Annabiijo wi'i ɓe, mi haɗino on hannde sigaago kusel, lakin mi haɗino on ngam warɓe, ngam hoɗɓe ngari wuro man, ɓe ngalaa ko ɓe nyaama. Annabiijo haɗi ɓe, taa ɓe sigo kusel man ngam feecinana yaalɗirɓe man ɗo. Naam. Ya, e baawɗe. Ɗo kam baawɗe kam, ko ɓuran anndugo hoore maako kanko on. Ɓuran anndugo hoore maako. Bal Ibnu Uthaymin wi'i to goɗɗo hannde woodi ko yoɓrata, ko nyamaande jaɓan hannde layho, to woodi ko yoɓrata. Masalan, en koddiri goɗɗo, ceede laaɓɗe non kam o walaa. Amma o woodi deydey ko he'ata haa o layho man ɗo. Idan kanko ɗo o layho. Almuhim, ɗum sunna wajibiha. Ɗum sunna wajibiha. Na'am, en anndi haa diina men bo ɗum diina hoyeende. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Allah ceniiɗo o deftintaa goɗɗo sey baawɗe muuɗum, sey deydey ko waawata. Lakin moy fuu noy baawɗe mum ɗo kam, kanyum ɓurata anndugo noy baawɗe mum poti. Kanyum on ɓurata anndugo no baawɗe muuɗum poti. Na'am. Amma goɗɗo non kam waawataa hannde, ngam tagu anndaa, kon saawi haa jiibaaji yimɓe kana tagu anndaa. Na'am, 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 na'am. Lawal. Na'am. Bana yoɓanɓe hoɗooɓe man be kusel layhaari. Dagataako, dagataako, dagataako. Kusel layhaari kam, banngaaro kam hokkataake ko ɗume. Fuu ɗum sadaka, ɗum qurban, ɗum huunde ɓadoraago Allah ceniiɗo. Kadi banngaaro walaa geɗal her man. Ko laral hokkataake, ko ɗume hokkataake. Hokkataake dow ngeenaari kam. Anndaa hokka mo ngam hannde hokki mo sadaka kam, ko kam banni. Amma layhaari kam goɗɗo wurtina haa jiiba muuɗum. Eywa, eywa, yoɓa. To haani timmina kam. Ban ɗabiyaaji yannde juulde maajum ɗo. Naam. To ba goɗɗo warlawi ɗo kam, ban ladan ɗon waɗana en zikri ɗo, goɗɗo foti tokko na malla ko? Naam, na nder ɗumani man ɗum nyalɗe zikri, ɗo ka en ngejjitino ka non, nyalɗe zikri. Nyalɗe zikri, walaa seko sam ɗum nyalɗe zikri. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa litukabbirullaha ala ma hadakum." Allah ceniiɗo, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Nyalɗe zikri, bal e nder ko ngejjitiɗen, harmi suumaago nyande juulde, harmi suumaago nyande juulde. Banni hannde wanyaama suumaago ɗiɗaɓre juulde, tataɓre juulde, nayaɓre juulde, ɗo bo wanyaama, ganyaa ɗum. Harmaay kam, amma ganyaa ɗum. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'i en ɗum nyalawmaaje hannde nyaamgo e yargo e innugo Allah ceniiɗo. Kadi yehditingo seyo, nyalɗe 10 ɗe Allah hunori be muuɗum, ɗe caalake nder ɓernde ɗo, kanjum bo nder dewal ɗum woni, deerɗiraaɓe. Naam, faddal. Aywa, faddal, faddal, faddal. Naam, suumaago nyalɗe 10 ɗe ko maajum sidde ko juulde to ɗo. Naam. Naam. Ɓe cuumoto na malla? Na kanjum puɗɗirɗen wi'de. Cuumoto. Nyalɗe maajum. Cuumoto, cuumoto nyalɗe maajum. Ɓii Aadamaajo suumoto, yaa to nder nyalɗe ɓurɗe. Nder nyalɗe ɓurduɗe, nde Allah ceniiɗo hunori dow muuɗum, wal fajri wa layalin ashr. Kadi nyalɗe 10 man ɗe ɗo, kuuɗe booɗɗe fuu ɓuran yiɗeego haa Allah ceniiɗo haa maaje. Nyalɗe 10 man ɗo, ɗum nyalɗe tedduɗe. Bal nder moodiɓɓe woodi wi'ɓe ɗe ɓuran ko nyalɗe suumaye. Ɓuran ko nyalɗe suumaye. Nyalawmaaje kam. Amma jemmaaji kam, jemmaaji suumaye ɓuran jemmaaji goɗɗi feere. Naam. En anndi jemmaare Laylatul Qadr. Naam, naam. Ɓuran jemmaare Arfa. Naam. Naam, aleykum salam. Aywa. Faddal. Jotta suumataako yannde juulde, amma noy suumaye ɓe suumata, bana suumaye na sey to ɓe daayi ɓe suumata? Ɗo kam nder neediiji nyande juulde man, nder neediiji juulde suumaye be juulde layha, nder neediiji juulde layha, ɓii Aadamaajo to woodi layhaari, taata haccito, taata haccito, sey hannde haccitoro be layhaari muuɗum. Nder moodiɓɓe woodi wi'ɓe banni, Hasanul Basri biiɗo banni. Juulde suumaye bo ɓii Aadamaajo aarta sumtu tawon fuɗɗa wargo. Ɗo nder ko senndindiri hakkunde juulde suumaye be juulde layha. Ɗo masala man ka ɓadake laarango liman en juulanooɓe en. Liman en man ɗo, to suumaye ma ɓe cabbitina ɗum seɗɗa, to layha bo ɓe njaawa, ngam yimɓe njaawa haa njaha cuklano yaago hirsa. Wa aleykum salam. Naam. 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 La, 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 ɗo kam nyande marnde sababu. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam haɗi goɗɗo hande wajjiɗina nyande jum'aare feere muuɗum. Lakin nde fototiri be nyande jum'aare ɗo kam wala ko fototiri be nyande arfa. Na jum'aare cuumiɗa, arfa cuumiɗa. Lakin to a suumake hande bo boɗɗum, ngam jum'aare be altine ɗum nyalɗe tedduɗe, ɗum nyalɗe dammugal aljanna maɓɓititte. Kadi ɓii Aadamaajo to suumake ɗo bo boɗɗum, amma wi'ataake mi suumataako arfaare feere muuɗum, ngam yiɗgo sattitingo. Naam. Naam. Canngal. Ko hadiisa ko goɗɗo ko ɗiɗi fof. بسم الله الرحمن الرحيم. باب دلك المرأة نفسها إذا تطهرت من المحيض، وكيف تغتسل وتأخذ فرصة ممسخة فتتبع بها أثر الدم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Asaweere saaliinde en janngino hannde, en mbiino hannde uurdi debbo waɗata e yaake senoto al'aada muuɗum. Kadi baabuwol 13ɓol har ɗo, Imam al-Bukhari wi: "باب دلك المرأة نفسها." Yiggugo debbo ɓanndu muuɗum, إذا تطهرت من المحيض. To o senake hannde al'aada ɗum, وكيف تغتسل. E no o yiiworto ngiiwam maako ɗam al'aada ɓaawo timmugo al'aada on. O wi: "وتأخذ فرصة ممسخة." Hoo'a hannde hottollo jogindirko, فتتبع بها أثر الدم. O tokko pellel ƴiiƴam to woodi har ƴiiƴam har rufno bo. No o ittirta ƴiiƴam ɗam, o meemataa ɗam be juuɗe maako. Idan o hoo'an huunde nde o ittira ƴiiƴam ɗam ɗo. E riwaya ngonga bo wi, hottollo ko o waɗa ko haa urdi, tokkoro ko babal hannde ƴiiƴam jooɗino fuu ngam itta kaccenga. Naam. حدثنا يحيى قال حدثنا ابن عيينة عن منصور بن صفية عن أمه عن عائشة أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض، فأمرها كيف تغتسل، قال: خذي فرصة من مسك فتطهري بها. قالت: كيف أتطهر بها؟ قال: سبحان الله، تطهري. فاجتبذتها إلي، فقلت: تتبعي بها أثر الدم. Hadiisewol Aisha, o wi'i debbo goɗɗo o wari ƴami Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ƴami Annabiijo hannde ngiiwam maako haa al'aada. Idan ɗo hollan en aran kam yankinaare Annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam, lattaago maako na bana laamɓeeji. Walaa seko sam, laamɓeeji hidde ko goɗɗo yotto ɗum huunde saɗan. Gorko ma no yottori ɓe sakko, sey itta hifneere. Naam. Debbo nder rewɓe wari ƴami Annabiijo. Ɗo gootel, ɗiɗaɓol bo hannde hollan en haa diina walaa semtugo. Kam hannde kuuje ko laarani hannde al'aada ɓii debbo ko nanndi e man ɗum huunde semteteende. Lakin debbo o semtaay, Annabiijo bo felaay mo. Annabiijo wi'aay mo a waɗi aybe. Holli en ase ƴamgo ko laarani diina kam walaa semteende her ton. فأمرها, Annabiijo umri mo, كيف تغتسل, no o yiiworto. قال, Annabiijo wi'i mo: خذي, hoo'i, فرصة, hottollo, tayre hottollo, من مسك, misikri, yani urdi, hoo'i hottollo ngaɗa ko ɗo bo. فتطهري بها, senora be hannde hottollo ko ɗo. Ma'ana, Imam al-Bukhari sappino en tokko laawol ƴiiƴam go. قالت: كيف أتطهر؟ Debbo go wi: Noy cenortoomi? قال: تطهري بها. Annabiijo: Senoro be ma mbiimaami ɗo. قالت: كيف؟ O wi Annabiijo: Noy? قال: سبحان الله. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam mawnini Allah ceniiɗo. Yani faamtini mo, sappi mo be sappaago. Naam, اللبيب بالإشارة يفهم. Ɓii Aadamaajo marɗo hakkilo, to ɓe cappake ɗum ni faaman. Reenataa sey ɓe ɓolana mo haa wiccum bana yimɓe men mbi'ata. Naam. تطهري, Annabiijo wi mo sena. Aisha wi: فاجتزبجتها, poɗmi debbo go. فقلت: تتبعي بها أثر الدم. Tokkoɗa be hottollo ko ɗo, e Annabiijo kam sappi mo non. Idan o faamayno, Aisha faamtini mo, tokkoɗa be hottollo ko ɗo, ka o faamay kanko kam o tammono, hottollo ko o yiggira ko ɓanndu fuu na. Naam, naam. Hakkilo maako wartaay, tayre famarde nde kam nde wartan banni. Idan ɗo nder hannde ne'edi ngiiwam debbo haa al'aada. Naam. باب غسل المحيض. نعم. حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا منصور عن أمه عن عائشة أن امرأة من الأنصار قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: كيف أغتسل من المحيض؟ قال: خذي فرصة ممسكة فتوضئي ثلاثا. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم استحيا فأعرض بوجهه، أو قال: فتوضئي بها. فأخذتها فاجتبذتها فأخبرتها بما يريد النبي صلى الله عليه وسلم. Hadisewol ɗiɗaɓol o wi'i, باب غسل المحيض. Baabuwol hannde ngiiwam debbo marɗo al'aada. Waddi hadisewol Aisha go, kangol ngol lori, lakin ngol mari hannde fa'idaaji goɗɗi ɓesdiiɗi. Ɗo on woni fa'ida Imam al-Bukhari lornirta hadiseeji. O wi'i, أن امرأة من الأنصار. Debbo nder Ansarinko'en. Aran kam, o wi'ino en debbo non. Her ɗo en paami ase ɗum Ansarinko'en yimɓe Madina. En anndi bo Aisha manɗo ɓe, mantuɗo ɓe. Aisha wi'i, madalla rewɓe Ansarinko'en hannde, semteende hatta ɓe ƴamgo diina. Debbo قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: كيف أغتسل من المحيض؟ Noy ngiiwortoomi hannde ɓaawo timmugo al'aada? قال, Annabi wi'i mo, خذي, hooy, فرصة, bire, yani hottollo, ممسكة, jogindirko. Riwaya ngonga bo ممسكة, ngaɗango haa misikri. فتوضئي ثلاثا. Aarta nanga tati. Aarta nanga tati. Haa to ɗum warayno, idan tafsil man wari, ase debbo ko yiiwoto al'aada bo, ase nangan. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم استحيا فأعرض بوجهه. Nden Annabi صلى الله عليه وسلم semti, hannde ɗoyli be yeeso mum. قال، أو قال توصي بها، توضئي بها. Annabiijo nanga be hannde fursa o ɗon, hottollo ko ɗon. Aisha wi'i, فأخذتها, kooymi debbo o, فاجتبذتها, poolmoomi, فأخبرتها, kippumoomi, بما يريد النبي صلى الله عليه وسلم. Be ko Annabiijo صلى الله عليه وسلم muuyi. Naam. باب امتشاط المرأة عند غسلها من المحيض. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن عروة أن عائشة قالت: أهللت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، فكنت ممن تمتع ولم يسق الهدي، فزعمت أنها حاضت ولم تطهر حتى دخلت ليلة عرفة، فقالت: يا رسول الله، هذه ليلة عرفة، وإنما كنت تمتعت بعمرة. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: انقضي رأسك وامتشطي وأمسكي عن عمرتك. ففعلت، فلما قضيت الحج أمر عبد الرحمن ليلة الحصبة فأمرني من التنعيم مكان عمرتي التي نكثت. باب امتشاط المرأة عند غسلها من المحيض. Sancaago debbo yaake o yiiwoto al'aada maako. Amake, ngam hannde ndiyam heɓa meema ɓanndu maako man, meema gaasa man kam. Sey to lattake al'aada maako timmi, lattake nder sunnaaji sancugo hoore nde ɗo. Lattake nder sunnaaji sancugo hoore nde ɗo. Waddani hadiisol Aisha, o wi'i: "أهللت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع." Mi sokti be Annabiijo صلى الله عليه وسلم hitaande hijjoore Annabiijo صلى الله عليه وسلم jaɓɓiti. Ko woni ihlal? Wi'go "لبيك اللهم لبيك", aw wi'go ɓaŋtugo sawtu. Lakin ɓe ɗon mbi'a ihlal, to ɓe mbi'i ihlal ɓurnal fuu, wi'go "لا إله إلا الله", kanjum ɓe mbi'ata, naam. Idan, "فكنت ممن تمتع", mi lattakeno min gaɗɗo hijjoore tamattu, nder waɗɓe tamattu. "ولم يسق الهدي", mi soggayno hadiyawa, ngam hijjoore, to ɓii Aadamaajo lattake yiɗi waɗgo hijjoore qiran, sey hannde tokkotira be dabbawa nga yahata layho nyande juulde. Sey tokkindira be maaga, sey yaara nga, darna nga haa Arfa. Wuro ngo woni fuu sey sogga nga haa pellel harminto ɗo, sey wonda be maaga. Foti goɗɗo ƴama wi'a hannde ɗo no goɗɗo warata ɗon, mbi'en na'am, mootaaji ɗon. To goɗɗo yehi foti yaha sooda, ɓe nga'atano haa mootaaji, ɓe njaara, ɓe ndarna haa Arfa, ɓe ngaddana ɗum haa Mina, hirsa to woodi haaje hijjoore qiran. To hannde ɓii Aadamaajo soggay hadiyawa bo, nden kam daganto mo waɗa ifrad, daganto mo waɗa tamattu. Ɗo hannde nder masalaaji no ƴiɗi, nder masalaaji hijju. O wi, "فزعمت أنها حاضت." Aisha o aaji kanko o al'aada maako warti, "ولم تطهر", o senaaki, "حتى دخلت ليلة عرفة." Haa jemmaare Arfa nasti. Maana man bana hannde ɗo, jemma man ɗum jemmaare Arfa. Bana hannde ɗo, jemmaare hannde ɗum jemmaare Arfa. "فقالت", o wi, "يا رسول الله، هذه ليلة عرفة." Hannde ɗum jemmaare Arfa. "وإنما كنت تمتعت بعمرة." Min kam mi wanno hannde umra. Annabiijo bo en anndi wi'ino mo waɗa kala ko hijjoowo watta fuu, amma taa o ɗuufo suudu Kaaba, no o watta? "فقال رسول الله: انقضي رأسك." Firtu gaasa hoore maaɗa. "وامتشطي", sanca. Wa amsiki an umratiki, ta'i umra maaɗa bo, ta'i ɗum kanyum bo. Qala fa fa'altu, o wi ngaɗmi. Falamma qadaytu al-hajj, timminmi hande hijjoore, amara Abdurrahman, annabiijo umri deerɗam Abdurrahman, laylatal hasba, jemmaare laatiinde laaɓnde, jemmaare laaɓnde, maana jemmaare 14ɓre, fa amarani bit Tan'im. Yaari yam haa Tan'im, ɗum nokkuure laatiinde yaasi Makka. Ngam to goɗɗo waɗan umra, a ɗon nder Makka, sey kawta babe ɗiɗi. Kawta nokkuure haram laatiinde nder zone Makka, e nokkuure hill laatiinde yaasi Makka. Tan'im man ɗo, ɗum nokkuure ɓurdande ɓadaago be suudu Kaaba, maana kilomètre 6, goɗɗo yottoto her ton. O yaari mo ton, o waɗi anniya nastugo dewal bi'eteengal umra, makana umrati allati nasaktu. Umra maako ka o accuno ngam al'aada haɗi mo ɗuufaago suudu Kaaba haa Arfa waɗi. Idan, ko paydi ton haa ɗo her hadiisi on wol ɗo, sancaago hoore, kanjum bo nder hande sunnaaji cembiɗɗi nder lootgo debbo. E non hande to lattake o waɗino anniya umra, nden al'aada faddake mo bo banni man o wattata. باب نقض المرأة شعرها عند غسل المحيض. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت: خرجنا موافين بهلال ذي الحجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يهلل بعمرة فليهلل، فإني لولا أني أهديت لأهللت بعمرة. فأهل بعضهم بعمرة وأهل بعضهم بحج، وكنت أنا ممن أهل بعمرة، فأدركني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: دعي عمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بحج. ففعلت حتى إذا كان ليلة الحصبة أرسل معي أخي عبد الرحمن بن أبي بكر، فخرجت إلى التنعيم فأهللت بعمرة مكان عمرتي. قال هشام: ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صوم ولا صدقة. Naam. O wi: naqdul mar'ati sha'raha inda ghaslil mahid. Fiirtugo debbo gaasa moorɗi muuɗum hande haa o yiiwo al'aada. Ɗum waajibi na walla na ɗum waajibi? Woodi ko sendata ngiiwam hande ɗam al'aada be ngiiwam janaba na walla walaa? Idan, luural woni hakkunde moodiɓɓe, kanjum Imamul Bukhari waddiri hadiisewol man bana ƴamɗe. Hadiisewol Aisha ko o wi: kharajna, min ngurtake, muwafina li hilali Zilhijja. Min lewru Zilhijja ɓadake daraago. Yani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam lattake no jahaangal hakkunde Makka be Madina nyalɗe 12. Yani ɗum kilomètre 420 e gelɗe. Nyalɗe 12 ɓe njaranno ɗum, ngam woodi ko ɓe mbi'atno ɓoyma marahil. Yani deydey kilomètre 40 fuu ɓe ciwto. Kilomètre 40 fuu ɗum jahaangal nyalde. Naam. Kadi wi hande lewru Zulhijja ɓadake timmugo, ni ɓe ngurti Madina. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabiijo wi, yaake ɓe ɗon ngaɗa ni, annabiijo wi: man ahabba, on giɗɗo, an yuhilla bi umratin, no sokta be umra, falyuhlil, yo o soktu. Fa inni lawla anni ahdayt, annabiijo, sona ngam min o mi hokkino hadiyaaji, la ahlaltu bi umratin, da mi soktino be umra. Fa ahalla ba'duhum, o wi yoga maɓɓe, Aisha wi, cokti bi umratin, be umra. Wa ahalla ba'duhum bi hajjin, woɗɓe bo cokti hijjoore. Wa kuntu ana mimman ahalla bi umra. Min Aisha o mi lattake on ni hande coktuɗo biiɗo labbayka umra. Umra tan nufimi. Fa adrakani yawmu Arafa. Nyande Arafa hewti yam wa ana haidun, alhaali min bo mi jam al'aada. Wa shakawtu ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Jami hande cinkanmi ɗum annabiijo. Fa qala, annabiijo wi yam: da'i umrataki, accu umra maaɗa. Wanqudi ra'saki, fiirtu gaasa hoore maaɗa. Wamtashiti, sanca. Wa ahilli, soktu, bi hajjin, be hijjoore. Fa fa'altu, o wi kuumi. Hatta iza kana laylatul hasaba, haa latti jemmaare 14, arsala ma'i akhi Abdurrahman, neli deerɗam Abdurrahman ibni Abi Bakr. Neli o hawti yam be muuɗum, ngam ɗum karamɗo. En anndi debbo yahata jahaangal jemmaare be nyalawmaare, sey ɗon wondi be karamɗo muuɗum. O wi fa kharajtu, ngurtimi ila Tan'im, haa nokkuure Tan'im, ngam mbiinoɗen bo, fa ahlaltu, coktumi kadi bi umratin, umra, mbimi labbayka Allahumma umra, makana umrati, nokku umra am nga. Qala Hishamun, wa lam yakun fi shay'in. Lattaki ɗume ko walaa har huunde min dhalika, ko Aisha waɗi ɗum, hadyun, hadiyawa, maana man debbo, ngam o yehi Makka, al'aada maako warti, en mbiyata hande sey o rufa ƴiiƴam. O wi walaa sawmu, en mbiyata hande suumaye, ngam o yehino ton o tawaama, en anndi, ɓii Aadamaajo to dakti hakkunde umra nder lebbi hijjoore, doole hande sey hokka, sey suumo. Bana Allah ceniiɗo wi, naam. Wala sadaqatun wala sadaqa. Idan, Aisha hijji hijjoore ifrad, nden lorti waɗi umra. Sey ɓii Aadamaajo foti ummo yaha Makka, yaada be hijjoore tan, timmina hijjoore mum, lorto waɗa umra. Non man ɗo, ɗum huunde daginde, ɗum huunde waɗoore bal, non laatino hijjoore Aisha radiyallahu ta'ala anha. Darto her ɗo derɗiraaɓe, inchallah. Sey asawere warande to Allah ceniiɗo muuyi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.